Ndifuna undityhilele chapter 4. Then ube sofunda Second Kings chapter 4 verse aliva. Ngicela ke mntanami namhlanje uqale ku verse 16. What is that about? Yes. Qala pha ku verse 16 ngowangakholwayo lo mama ukaqala pha ku verse 17. Then uhle nayo ukhaleza ukufunda ufundisisise. Yeah. Funda. The book of Kings chapter 4 verse 16. Verse 16. Next year at this time you will be holding a son in your arms. No, my Lord, she cried. Oh man of God, don't deceive me and get my hopes up like that. uNkulunkulu othetha phezu kwesimo. Hallelujah. Isimo sobo hopeless. Isimo somnyama. Isimo somnikezelo. Athetha uNkulunkulu phezu kweso simo. Lord to God. Because uThixo uyakulinda ncane. Uba ukancane akathethi ufuna uduncane. Uba ngaba mhlawumbe wenza ngawakho amacebo uyakuyeka wenza ngawakho amacebo uncane. Glory to God. Nikhona bazalwane. Lo nkosikazi lo ngiyambona ukuba wamfuna umntwana wamncama. Glory to God. Wamncama futhi wayikhupha lonto nasenhlizweni yakhe. Kodwa into angazange wayiyeka ukuqhubeka econtinue. No. Into angazange ayincame isource. Into angazange ayincame kulapho kuphuma khona izinto. Into angazange ayincame icreator. Zanga buncame bonke kodwa wayincama le into kodwa wathi anduzuyincama icreator. Isource yezinto zonke. Somewhere now maybe. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Uthixo uthetha phezu kwemeko. Uthixo. Uthetha phezu kwemeko uthixo. Athetha phezu kwemeko. Abantu bebesitha into abasancedakala le meko. Kodwa uthixo athetha phezu kwalo meko. Uthixo. Uthetha nekhwekwazana uthixo uthetha nendoda enkulu ikheke uthixo uthi wena gogo uzawukhulelwa. Chokugogo uthi uzawukhulelwa. Glory to God. Uthixo odala okungekho kube khona.
ningamthatha njenge-creator. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Ningamthatha njengodala okungekho kube khona. Uthixo bazalwane, iBhayibhile lithi wafika kusenyanyeni emhlabeni. Njengoba efika emntwini kusenyanyeni, umuntu engenanto engeyonto, afika uThixo. Glory to God. Uthixo athi makube khona into uThixo, ngoba noma umuntu angangathi akayonto, bathi abantu akayonto, kodwa kuThixo into. Hallelujah. Kodwa kuThixo uyinto. Telling you, khona into ayiyo uThixo. Oh my God. Hallelujah. Khuleka ukhona. Ethanda isusa iqhema zakho. Bese sithi ugqirha sekugqithile. Wathi nothi ku kodwa igqithayo ku nothi ku glory to God, nothi ku abakhumbula kakuhle besithi ayonto lento wesibusayo dada lo. Glory to God. Kangenwa nguThixo. Into ngo. Adina. Ngoba ndiyafika ngopha ekhaya. Ona ngiyashiya ukuthi uba ikhona la ndoda. Ifikile. Glory to God. Dika. At that time, the following year, she had a son, just as Elisha had said. Verse 18. One day, her child was older. He went out to help his father, who was working with the harvesters. Ngenye imini iBhayibhile wahamba unyana wokunceda ixhego. Ixhego lisemasimini lisebenza. Wokunceda isixhego wenza into enqabileyo kule mihla. Cela ibambele. Wokunceda isixhego. Glory to God. Hallelujah. Kanti njengoba enceda isixhego nje uSathane uyambona. Umjongile. Ngoba akayifuni lento lonyana yenzayo yokunceda isixhego. Balibonke ka. Hallelujah. Ngesanceda isixhego. Uthi verse 19 funda. Verse 19. Suddenly he cried out, "My head hurts, my head hurts." His father said to one of his servants, "Carry him home to his mother." I love this one. I am a eternal. Hallelujah. Nikhona bazalwane bami. Balibonke ka. Litwakhala. Yeah. Wathi inhloko. Inhloko. Lusibazalwane bami. Diviskalo corner to corner.
Ndibona ndiviska sonyana. Glory to God. Ndiviskalo sonyana. Bayakhala. Aka Chokoya Kale Kekwe Latikako no Dad Msegma Malimo Giga Latikako Mtatu Msegma Baba Muma Mote Kaka Kaukashi saying don't lady bang Doba Ikeko Litima Kaima. Come class. Hallelujah. You know what the man by Tony Iban Toba Ikeko Litima Kabe Ayma. Don't be a call. Nikona Masawa. Uno Magenda Keko Litima Kabe Kumama. Gobumamu yakholwa ngoba oh my God kuma habus. Hallelujah. Hallelujah. Ekhaya enomama okholwayo nothwambikawa kodwa umama okholwayo yafudumala. Benzini kukekwe umama endlini wena umama endlini futhi ake manje ngento zakhe kodwa wangqiyama ngoThixo ngoba umama ongqiyame ngoThixo ingozi esimandoko yandala ngalumemeza umama oyame ngoThixo ingozi Gula abantwana bakhe akaqibilala akangena elaleni amuneka so akangena elaleni kodwa uya kwindawo yakhe yothandaza. Glory to God. Umyeni wakhe enengxaki anjengababa akayikokhohlela esingeni kodwa uya kwindawo yakhe yothandaza. Glory to God. Aye kwindawo yakhe uthandaza akhale nomendo akhale kuThixo athi Thixo uyanazi akhale kuThixo umyeni wakhe esemkhandeni ekwakhishwa yise akhale athi Thixo uyanazi. Ukuvuswa. Glory to God. You have to call over the children of Israel, now children of Israel, what they are called. Hallelujah. Nikhona bazalwane.
uncedo lungako. Kodwa into abayenzayo khawuhambe wethu ubheke ka uyojonga unoncedakala. Wamuka abantu khawuhambubheka apha ngubani oncedakala, khawuhambubheka apha ngubani oncedakala, khawuhambubheka apha ngabantu. I don't care noba kuthiwa unoonyana ekuthiwa akekho apha, kodwa wena mama uyakhona. Loyo mntwana lowo uyawuza ebanjwe nguThixo ngendlela. Uyawuze ebanjwe nguThixo ngendlela, ebanjwe nguThixo, uThixo mdonsa ngendlela. Amamanyama usewathini, hey mahando kosa, ilizwe lithikile. Uhambe ubheke ngothi unganyoni, ungatoba, uhambe ubheke ngothi uyothi enkosi Thixo. Enkosi Thixo, ngoba ndiyakwazi uba nguwe lo wenza le nto. Enkosi Thixo. Bazalwane thina sinayo i-ability esinayo yokuba hawuhawula abantwana, kodwa let me tell you the secret. Awunawuze ungene enhliziyweni yakhe, kodwa kukhona onongena enhliziyweni yakhe athe ebhamba ebheka pha etakataka ethetha ishalambombo afike uThixo afike uThixo mbambe. Niyazi fika abantu besithi hayi simbonile ngapha, uthi wena ewe ndiyayazi kodwa bendimiyalezile ebusuku izolo, ndimiyaleza kudala umdala wethu owayekhona endulo okhoyo noseza wakho, and I know one day utata uThixo awuzambambe. Yes, I know. Amkulo ndabethe uku esithi uphathele indaba amkethe uku nondaba